Wah, hujannya deras banget. Hujannya terus. Deras sekali hujannya. Jalanan sepi, hujannya besar. Banget hujannya, gede hujannya. Mudah-mudahan nggak banjir. Gede hujannya tuh. Siang hari dari pagi hujan besar. Hujan tuh. Dia tuh dibanjir apa ya?
banget. Gede hujannya tuh, udah tuh. Gede hujannya. Banget. Yang aja, kan tadi nggak ada yang menyelut, emang si homo ini nyelut. Wah, yang gede tuh, besar, mudah-mudahan aja nggak banjir. Otong lagi kelelep nih, otong nih. Oh, cuaca terang, tapi hujannya besar. Rata. Oh, jantung gede tuh. Mudah-mudahan nggak banjir. Ke sekolah banjir mah. Banjir di sekolah. Hujannya semakin besar. Wah, mudah-mudahan nggak banjir. Derasnya luar biasa. Banyak yang putar balik karena banjir di depan. Hujannya luar biasa besarnya. Tuh, jalanan sampai nggak kelihatan, anginnya besar. Gede nih. Makin besar hujannya. Ada? Undangan ada nggak? Besi plat. Besi plat. Tuh. Orang pada balik semua karena depan banjir. Di depan banjir. Balik semua, ya. Kita semua bos dulu. Hujannya besar, orang pada balik, putar balik semua, kebanyakan. Aku pesan. Jangan dulu, jangan dulu saya itu aja bang. Makanya udah belum, itu juga kenal.
banyak pengendara yang pada putar balik karena banjir. Banjir. Hujannya besarnya luar biasa. Banjir Pak. Tuh pada putar balik semua. Tuh, banjir kan? Oke kawan-kawan. Can anybody out there hear me?